Puilano media rono belai hamaya paro tini asamsa ringjang wenal phaimani bagai tini sing ta jompu jola taka jola SDM office conference hall kaisa nangkukmani koglam pana salajakha sini corona vaccination no tuinai sing tini aro manjaka sini BSC chairman borom ganang MLA sini Brendra Kishore Debbarma tai sini SDM Sanjay Debbarma bono karibo sini zonal ni West zonal ni chairman borom ganang Ranjit Debbarma Bisamgana sub zonal ni chairman borom ganang Suron Debbarma no karibo kabangma video ro tai kabang officer manjak thakya sing tinal kok lamno kok salakya je Takaljola Jompujola sub division no khana bai soni that is 27 to 28 July 2021 o salmari o special kaisa vaccine ni sal chongjakha tamni hmake sini singripu je mamna nentei sini Takaljola Jompujola sub division no kwbang ku borok no vaccine na haria ang tongkha tini koklam salai iban bisite khanai mankha je kwbang ma misunderstanding baginai sini borok vaccine na haria tongkha only 26% vaccine na harjako sini Takaljola Jompujola amchayo SDM ni andaro ga kwbang borok no busimani pheli tongkha je vaccine na harkha hangke sak hamyango vaccine na harkha ke lombora saprango tai ruksukungo tai sori chaimeyango awahai kwbang ma misunderstanding ngi tongma khelo koroni bisingo hani sing khana katini awahai mungsa krei sing o vaccine jakai phano nahanan nango tamni hambabo nok saimano haktor gonangei kaisa kirima sinsa bemar sini corona abo belani kirima singsa kwbangma borok thikya kwbangma borok sakni sandaira kmakha hanbagina ang joto lukurono koyo especially sini Takaljola Jompujola amchaini joto lukurono koinen musungo khana tai soni 27 to 28 July 2021 norok ni kami nongni ringnok rogo tai nongni sabsan je doctor rok nurse rok thangni nongni vaccine dunai abo khoksapono dangnangya free jagi tongo sini hasten hapangni bising tuinai norok koyo jekhaipano o vaccine naharani baginai tai kaisa SDN bising tui kaisa surprise kaisa aro sokar bo rejaknai sini Takaljola Jompujola ni andaro 31 BC tongo par BC o ke khoroksa lakidro ni bising tui khoroksa borokno par BC o khoroksa ke lakidro bising kaisa gift hamper kaisa surprise kaisa gift rejaknai hanbagino ang joto lokorono koinen musungo tai je 31 BC ni joto chairman vice chairman member no koinen no bonong kami nong BC rego kisa o awareness no sakle dia o vaccine je khaipono nahara nango o vaccine naharma bai mungsa sini khotingya khoti ingya bo sinabo kahamse singabo mannai tamni ke singabo o vaccine naya hangke nini bagi simia nini je next generation nini cherai ni bagai tani noksonari kwbangma borok ni bagabo khoti ingi mano hanbai ang nongno koyo norok jekhapono o vaccine naharani ingjaktang hambai.